ekspresi boboknya Spiderman. Wow, wadidaw, wadidih. Iya teman-teman, jumpa lagi sama kakak teman-teman. Wow, kakak sudah mempersiapkan embernya kakak ini. Kita cari mainan Ultraman yuk. Wih, kalian semua pasti ingin mencari mainan Ultraman bareng kakak. Betul. Wah, di mana ya Spiderman? Kakak ajakin untuk mencari mainan Ultraman. Itu Spiderman. Wah, dia lagi ngorok teman-teman. Pantesan dari tadi kakak cari-cari Spiderman tidak ada teman-teman. Wah, dia ngorok tuh, ngur. Kita lihat aja dulu ya teman-teman. Tuh, wah, ekspresi boboknya Spiderman. Wow, wadidaw, wadidih, wadidem, nyam. Kita kagetin Spiderman yuk teman-teman. Wah, kita ajak untuk mencari mainan Ultraman. Hidup Spiderman. Wah, dia nggak dengar dipanggil teman-teman. Spiderman. Wow, nggak dengar lagi. Berarti kita kagetin aja ya teman-teman. Wah, 1, 2, 3. Spiderman kaget tuh teman-teman. Wow. Hey Spiderman, kamu kok bisa boboknya di sini? 3 orang kan tadi kak. Habis ngapa kok bisa ketiduran? Nungguin temen nggak datang. Wadidaw, dia nungguin temannya tapi nggak datang teman-teman. Wah, daripada kamu bosan nungguin teman kamu, kakak mau ajakin kamu cari mainan Ultraman. Mau atau tidak? Widih, dia mau teman-teman. Mantul. Widih, kita cari langsung ya. Wah, jalan. Widih, dia nyeruntul kayak burung kuntul teman-teman. Wow, mainan. Kalian di mana mainan? Widih. Wah, dia dapat sendal tuh, sendal putus. Widih. Sama Spiderman buat telepon-teleponan tuh. Wow. Widih, di mana ya kira-kira mainannya? Mainan dan mainan. Kamu harus keluar. Wih, tut. Spiderman mencari mainan lagi. Wow, dia dapat mainan tuh. Wuhui, mantul. Goyang dumang dulu. Tang tuh, gleng. Dia dapat mainan Ultraman Victory nih. Wah, dan Ultraman Taro sama Ultraman Git. Mantap. Wow, talian ular. Mantap. Cari lagi. Mainan kamu di mana? Mainan. Kita cari mainan terus ya teman-teman. Kalian semua harus bantuin kakak teman-teman. Wih, dia cari mainan. Dia mengetahui apa ya? Wow, kamu ambil dulu tuh Spiderman. Kira-kira itu apaan ya? Wah, ada mainan teman-teman. Wow, ini mainan Ultraman Ginga, warnanya merah merona. Widih, ini Kamen Rider warna emas. Wow, mas Spiderman. Dia dapat lagi Ultraman Zero warnanya merah lagi teman-teman. Cari lagi. Lagi mencari. Jalan lagi. Mainan kamu di mana? Kami mencari kalian. Wow, mainannya di mana kira-kira? Wow, dia kurol tuh teman-teman. Dia kepleset. Widih, kasihan sekali. Ada mainan ya? Wow, coba kamu ambil Spiderman. Wadidaw, ada mainan beneran nih. Ini mainan Ultraman Trigger. Warnanya biru. Ultraman Tartarus dan Power Ranger. Ini mantul.
Cari lagi yuk Spiderman. Wih, dia mau teman-teman mainan. Wow, wadidaw. Wih, kita cari lagi. Hidi. Mainannya di mana kira-kira teman-teman? Kalian semua harus ikutin kakak sama Spiderman. Wah, di mana ya kira-kira? Mainan dan mainan ini. Wah, dia jalan pakai tangan tuh teman-teman. Wah, dia pakai jurus katak juga. Kira-kira di mana kalian harus mencari kayak Spiderman ini teman-teman? Wadidaw, wadidem, nyam. Dia tersangkut di pohon pisang ini teman-teman. Wah, kamu harus hati-hati Spiderman. Jangan sampai tersangkut terus. Wih, Spiderman, itu ada mainan tuh sebelah kanan tuh. Coba kamu ambil. Wow, dia tersangkut lagi tuh teman-teman. Wah, kamu jangan lewat situ Spiderman, lewat samping aja. Wih, tuh. Wah, kira-kira apaan aja ini Spiderman? Wadidaw. Ada mainan Kamen Rider warna ungu, Power Ranger, bukan Power Ranger, Ultraman Zero Beyond warna putih, dan ini Ultraman Zero warna biru teman-teman. Mantul hidi. Wow, Spiderman kesana teman-teman. Wah, dia goyang-goyang. Wah, goyang ular keketnya di mana teman-teman? Mantul. Widih. Spiderman, kita sudahin dulu ya cari mainan Ultraman-nya. Ini embernya kamu tangkap. 1, 2, 3. Cus. Wow, Spiderman bisa menangkap teman-teman. Oke teman-teman, karena kakak sama Spiderman sudah dapat mainan banyak, kita jumpa lagi di lain waktu ya teman-teman. Yang suka dengan video kakak silahkan di like. Bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe. Dan jangan lupa bunyikan loncengnya. Dadah teman-teman. Yuhuu.